Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, balosi Ham ma hanami. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 305, bait 1 pakon bait 2. Martumpu ganupan. Martumpu ganupan manomba Tuhan, sai puji ma Ia parlayak do in, marronti ma ganupan paruntolon, iganti gabe damei na sonang. Hormati goranNi janah pingkirhon ganup halongangan na binahenNi. Diatei tupa ma hatahononta, marbuah ma haporsayaonta. Ya, sibasaon banta, ai ma parmahan na madear bani borngin on. Pasti dapotan haluahon. Halani dapot nasiam tujuan ni haporsayaon nasiam, ai ma haluahon ni tonduy nasiam. Tartulis bani 1 Petrus 1 ayat 9, iulahkon hanami salinari. Halani dapot nasiam tujuan ni haporsayaon nasiam, ai ma haluahon ni tonduy nasiam. 1 Petrus 1 ayat 9. Bani sada panorang mardalan do ahu hu Medan naik kereta api. I lambungku sada inang, i lobeihu dua bapa. Songon na gati tarjadi, age pe lang marsitandaan, ipungkah hanami ma parsahapan. Dob honsi marbuali piga-piga dokah, nabotoh ma paboa hatolusi sidea ai ma halak Kristen. Sada bapa manungkun, ai pasti do dapotan haluahon halak na porsaya bani Jesus Kristus? Jadi ningku ma dompak bapa ai, ham sandiri ma lobei mambalosi sungkun-sungkunmu ai. Nini, anggo manurut pandapothu, lang nabotoh atap na pasti do dapotan haluahon. Dapotni ijai ma, halani songon ahu, bahat ope dosangku. Na dua halak nari ibagas kereta api, sonai do homa pandapotni. Anjaha anggo na sungkun buei halak Kristen, bahat do na marpandapot sonai. Anggo ukuran atap syarat-syarat haluahon ai, anggo ukuran atap syarat-syarat haluahon ai ma pambahenan na madear, gabe ragu do hita. Gariada lang saut dapotan, halani sintong do pardosa hita haganup. Tapi haluahon ai sedo horjanta, horja ni Tuhan Jesus bani hayu parsilang i Golgata, marhiteihon hamateanNi. Anjaha aha na ihorjahon Tuhan Jesus sempurna do, lang pala be hita ragu. Na porlu ai ma porsaya. Porsaya do ham paboa Jesus do na paluahkon ham, manobus ham, mangkorjahon haluahon ai bamu? Anggo porsaya do ham, pasti dapotan haluahon. Halani ai hata ni Naibata sadari on, dapot nasiam tujuan ni haporsayaon nasiam, ai ma haluahon ni tonduy nasiam. Amen. Martonggo ma hita. Ham Naibata ibagas Jesus Kristus, tarima kasih ma Bamu, halani domma hape ihorjahon Ham sandiri haluahon nami. Sai ulang be hanami ragu-ragu, tapi porsaya ma, ai Ham do haluahon ni tonduy nami. Amen. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon ni mandoding hita Haleluya nomor 142, bait na parlobei pakon bait na paopatkon. Buei ope na siat in. Buei ope Ganupan sipardousa in, porsaya sirahan, ai Naibata mandilo Ham hubani hasonangan. Ham do, Ham do idilo Naibata, haporsayai ma hata in, ai in do haluahon. Arapkon Tuhan Jesus in, daroh ni in ma jolom, age gok dousa uhur in, maluah do bahenon. Tongon, tongon, maluah bahenon ni. Martonggo ma hita. Roh ma Ham Jesus, marayak hanami on, pasu-pasu Ham ma uhur pingkiran nami, na mandihuti ibadah partonggoan on, pasu-pasu Ham homa ianan nami i rumah nami bei, pasu-pasu Ham hataMu na sihol padason sonai age jaloon nami. Marmalas ni uhur tumang do hanami Tuhan, halani janjiMu pakon holongMu na totap ronsi sadokah ni dokahni. In ma mangkasomani hanami, in ma patotapkon hanami marhaporsayaon hu Bamu. Amen. Ya. Bapa inang hita haganupan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta, domma dong i layarta, ai ma humbani buku Ester, bindu 9, buka humbani ayat 15 das hubani ayat 19. Jadi, riap do hita mambasa teks on, age au ma na mambuka mikrofon. Ene, ya. Sonon ma isobut. Age bani ari 14 bulan Adar, martumpu-tumpu do halak Jahudi na i huta Susan. Anjaha ibunuhi sidea ma 300 halak i Susan. Tapi seng dais anggo tangan ni sidea bani ugas-ugas ni sidea. Ia halak Jahudi na legan ai, na i nagori ni raja ai, martumpu-tumpu do pagoluhkon hosah ni sidea. Gabe seng tarkahua musuh sidea. Ibunuhi sidea ma 75.000 halak na mangkagigihon sidea. Tapi seng dais anggo tangan ni sidea bani ugas-ugas ni sidea. Ai ma na masa bani ari 13 bulan Adar. Anjaha bani ari 14 marsaran ma sidea. Gabe ibahen sidea ma ai ari marpesta-pesta ampa marmalas ni uhur. Tapi anggo halak Jahudi na i Susan, martumpu-tumpu do ari 13 ampa ari 14. Anjaha marsaran ma bani ari 15. Gabe ibahen sidea ma ari ai ari marpesta-pesta ampa marmalas ni uhur. Halani ai, anggo halak Jahudi na marianan i dusun-dusun, ari 14 bulan Adar do ibaen sidea ari malas ni uhur, ari marpesta-pesta ampa ari bosar, anjaha marsipiring-piringan do sidea bani ari ai samah sidea. Ya, ai ma dasni. Santabi, maaf da, tongkin. Ya. Bapa Inang, boi do taridah kan, boi do tarbasa kan? Ya, ya, jelas nah. Oke. Jadi, hita ganupan bani GKPS, age banta, bulan September adalah bulan istimewa. Ai ma na isobut hita pardas ni Ambilan Na Madear, anjaha bani taun on, ai ma pa-118 taunkon. Walaupun masa pandemi, kita masih boleh beribadah. Walaupun masih beribadah di rumah. Pada tanggal 19 September na salpu, irayahon hita do dengan penuh persiapan. Ipasada hita do uhurta laho marayahon pesta olob-olob ai. Sada hal na tangkas do hubani persiapan ai, anak-anak memakai baju pakaian yang cantik, pakai batik, bapa inang marpakaian adat Simalungun, luar biasa. Domma bahat homa foto-foto bani grup, domu hubani ibadahta bani tanggal 19 ai. Ihorjahon hita horja ai halani hita porsaya paboa Tuhan sangat senang dengan ibadah kita. Walaupun beribadah di rumah. Sangat senang juga dengan pakaian kita yang cantik dan rapi. Halani uhurta tertuju hubani Tuhan, bukan tertuju kepada pakaian. Kita semua mendapat hadiah yang dari Tuhan, yaitu diselamatkan dari dosa. Lang hubotoh, tapi dong do anak sikolah minggu ni sektor 4 na dapotan hadiah. Tapi porini pe lang, domma dapotan hadiah hita na humbani Tuhan, ai ma haluahon humbani dosanta. Kita harus melakukan yang dikehendaki oleh Tuhan Yesus. Tuhan senang mendengarkan seruan kita, maka kita berdoa. Tuhan senang mendengarkan nyanyian kita. Tuhan senang melihat kita hidup dalam sukacita. Di rumah, di sekolah, di pekerjaan kita. Bagaimana itu bisa terjadi? Tuhan gabe sada sungkun-sungkun. Apa yang harus kita lakukan? Balosni, takut akan Tuhan. Kita rajin berdoa, rajin membaca Alkitab, rajin beribadah. Kalau anak sekolah minggu, jangan melawan perintah orang tua. menyatakan bahwa anak-anak sekolah minggu juga anak Tuhan, jadi harus berdoa. Marhitehon ni ai kita belajar untuk melakukan yang terbaik. Kita peduli kepada sesama. Kita saling menolong dan saling memperhatikan. Ai ma na ihorjahon hita domu hubani pesta olob-olobta. Haluahon na humbani Tuhan, anjaha irayahon hita ai ibagas malas ni uhur, mardingat pasal barita malas ni uhur, domma das Ambilan na Madear. Hita ganupan, bani teksta, memang lang boi iarusi hita anggo pitah ayat 15 das hubani 19. Memang harus kita pelajari sedikit dari awal. Ada seorang permaisuri Raja Ahasveros yang sangat terkenal. Namanya Ester. Dia cantik, dia ramah, rendah hati, takut akan Tuhan. Seorang putri Israel yang notabene pada saat itu bukan orang yang terpandang. Dia orang desa, seorang anak yatim piatu yang dibesarkan oleh pamannya. Tapi dia dipakai Tuhan untuk menyelamatkan bangsanya dari akal busuk daripada Haman, seorang pegawai istana di kerajaan Ahasveros. Anjaha das hubani panorang on, anggo halak Jahudi totap ope marayahon hari raya Purim. Hari raya on ai ma paingatkon sidea pasal perjuangan ni atap kepahlawanan ni Ratu Ester pakon Mordahai, na ipake Naibata laho paluahkon halak Israel humbani akal busuk ni si Haman pasal bangsa Israel. Jadi anggo ijon gabe catatan hubanta, seorang yang sudah terkenal, dia tidak sombong, tapi takut akan Tuhan. Porlu botohonta pala otik, aha do akal busuk ni si Haman on? Dia adalah seorang nomor dua bani harajaon ai, harajaon ni Ahasveros. Anjaha ipangindo do pernyataan humbani raja ase hubani maningon marsombah haganupan masyarakat na adong bani daerah kekuasaan ni sidea. Ai ma kerajaan yang paling besar i dunia bani panorang ai. Anggo Bibelta mangkatahon dari India sampai ke Ethiopia. Jadi Haman on adalah seorang yang ingin dihormati. Tapi Mordehai ai ma halak Jahudi yang melawan perintah raja. Mordehai porsaya bani Naibata. Anjaha nini lang jolma sisombahon. Naibata do sisombahon. Halani panlawanon ni ai bani parentah ni raja, gabe itontuhon ma bani sada panorang laho mambere hukuman mati hubani si Mordehai. Anjaha hukuman ai laho patugahkon paboa haganupan na masa ai marlaku bani halak Jahudi, atap ija pe sidea marianan, anggo lang ra manombah hubani si Mordehai. Adong do tantangan na maningon isaloseihon bani panorang ai. Ada aturan humbani raja bahasa haganup penduduk maningon marsombah hubani Haman. Age pe ai sasintongni akal busuk. Perjuangan Ester dan Mordehai sangat berbahaya domu hubani panorang ai. Ratu Ester selalu mempertaruhkan nyawa setiap kali dia mau bertemu dengan raja. Halani lang boi sembarang, age pe ia domma gabe ratu, gabe puang bolon, maraturan do haganupan laho manjumpahkon raja. Perjuangan ni Mordehai yang saat itu hanya sebagai rakyat biasa, sekaligus sebagai seorang buangan, juga sangat berbahaya. Jadi hatahononkon goluh ni Mordehai bani panorang ai domma di ujung tanduk, sangat-sangat berbahaya. Ya, perjuangan ni sidea ai ma menggagalkan rencana busuk Haman untuk memusnahkan orang-orang Yahudi secara massal. Ya, hita ganupan, das hubani teksta on, aha do na ibahen halak Israel bani tanggal 14 bulan Adar? Iya. Ari on ma homa na isobut ari raya Purim. Ai ma pesta malas ni uhur. Marmalas ni uhur halani domma maluah humbani rencana busuk Haman. Dengan pangurupion na humbani Tuhan, boi do saut rencana busuk ai ikendalihon, gabe si Haman do use na ibunuh riap pakon keluargani. Halak Israel bani panorang ai tetap menjaga hati dan pikiran, ase totap mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Martumpu do sidea, ijaga sidea do uhurni, ijaga sidea do pikiranni, mandoding, martonggo, mandalankon ruhut ni agama Jahudi. Sidea atap Israel na martumpu ai saling mengawasi dirini bei, mengawasi tumpuan, ase ulang adong na pasautkon sura-sura ni daging, ulang adong na anggar jago humbani sidea. Lang boi mambahen na jahat, tapi isuratkon do bani bindu 8, anggo adong na manjahati sidea, kalau ada yang jahat kepada mereka, domu hubani parentah ni raja, boi do, boi do bunuhon ni sidea. Ya. Jadi anggo bani panorang ai, aha nini raja, ai do aturan yang paling tinggi. Ai ma silaksanahonon, lang adong na pag manuntut untuk ai. Jadi anggo isobut i huta Susan adong na ibunuh halak Israel, ai ma halak na marusaha mambahen na so madear bani sidea. Ya. Mereka halak Israel tidak rakus. Sidea lang melebihi sesuai bani kebutuhan. Kebutuhan ni sidea kan ulang saut ihukum gantung sagala na lang manombah Haman. Halani ai anggo dong na sihol mamunuh sidea, adong na sihol marmusuh pakon sidea, boi do ibunuh. Tapi mereka tidak rakus. Igambarhon do ai bani teksta on, anggo ugas-ugas ni sidea lang dais bani tangan ni sidea. Ya. Tontu hal on boi do gabe perenungan age hubanta. Naha do hita sonari manjaga hatita, manjaga pikiranta? Naha do hita sonari homa manjaga ibadahta, ase ibadah ai tetap menyenangkan Tuhan? Naha do homa hita bani panorang on, ibagas kemampuanta, ibagas ketidakmampuanta mungkin, ase ulang adong na tanda kutip anggar jago. Ibaen hanami istilah anggar jago. Merasa orang lain tidak berguna, dirinya hebat, atau sebaliknya, merasa dirinya tidak berguna dan orang lain hebat. Ai pe boi do. Iya. Jadi marhitehon ni ai boi homa hita saling merefleksi. Na mangihut, sidea tidak menyia-nyiakan waktu untuk bersyukur kepada Tuhan. Bani partumpuan ai, bani panorang ai, ijaga sidea ma sadear mungkin uhur ni sidea, pikiran ni sidea, ibadah ni sidea, ucapan syukur ni sidea. Jadi memang luar biasa. Anggo mangidah hal na humbani Tuhan, atap etek, atap banggal pe ai, domu hubani teksta on, itu tidak akan disia-siakan. Dimanfaatkan sedemikian rupa untuk menjadi hidup yang bersyukur. Mereka cermat memperhatikan dengan baik. Aha nongkan tona ai? Sonaha peraturan na masa ijai? Sonaha do ase dear bani Tuhan? Sonaha do ase dear bani sidea? Sonaha ase dear homa age bani lingkungan? Cermat memperhatikan yang baik. Bahkan isobut, domu hubani malas ni uhur ni sidea ai, mereka semakin mempererat tali persaudaraan. Sapangahapan bani suka duka. Semakin giat marlajar pakon pataridahkon harosuh ni Tuhan. Ai ma nongkan na saling menjaga, pakon mampardiatei hasomanni, ase marhitehon ni ai lambin keakraban ni sidea, partumpuan ai, pesta malas ni uhur ai, tongon-tongon marsumber humbani Tuhan, janah iondoskon hubani Tuhan. Hita ganupan, aha do harosuh ni Tuhan na boi horjahon hita sonari? On gabe sungkun-sungkun banggal. Atap marhitehon ni keadaanta sonari on, anggo hata ni doding ai mangkatahon, jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri, hidup ini harus jadi berkat. Tontu lang pitah horja na banggal artini on. Tapi anggo ididah kita setiap sesuatu yang ada sama kita bersumber, berasal dari Tuhan, maka kita tidak akan menyia-nyiakan kehidupan ini. Pasti pake hita do sadear mungkin laho pataridahkon holong na humbani Tuhan in. Jadi adong sada kisah, sada inang na dob renta manjalo kunjungan humbani hasomanni yang paling dia cintai. Sidea on ai ma sipartonggo. Jadi bani komunikasi ni sidea na saling marsihaholongan on, marsipatugahan ma bani suka atap duka. Sihol ni uhurni, aha na dob ibaen, pakon sonaha age masa depanni. Nini inang na dob renta on ma hubani hasomanni on. Au sihol tumang do uhurhu itampaihon Tuhan tanganni hubani ulungku, nini. Ijamah Tuhan ma goluhku. Irangkul Tuhan ma au, nini. Jadi roh nini hasomanni on, eak malas uhur pasal ai. Tapi lanjut do sidea na marsahap on, na marbuali on, anjaha hasoman ni inang on pe ijolom ma tangan ni inang na dob renta on. Ijolom homa pundakni, dob ai isungkun. Dong do iahapkon ham sesuatu, nini. Ro nini inang on, iya, ada memang, aku penuh dengan sukacita. Tapi tangan on kan tanganmu do on, lang tangan ni Tuhan on kan, nini. Jadi, sonaha do gak ni maksudmu? Tangan ni Tuhan ma das hubakku. Oh, nini hasoman ni inang on. Tuhan mamakei haganupan jolma na dohor hubanta gabe perantaraanni padaskon pasu-pasuni, holongni, sihol ni uhurni. Halani ai anggo iahapkon ham marhitehon ni kebersamaanta on, marhitehon ni rangkulanku hubamu, adong sukacita, itu juga bersumber dari Tuhan, berasal dari Tuhan. Halani ai, tanpa terkecuali, bani haganupan orang, ipakei do hita homa laho pataridahkon sukacita, berkat hubani halak na legan. Nini inang na matua on ma, malas ma uhurhu pasal ai. Boi ope hubaen homa malas ni uhur bani hasoman. Ase anggo dob sitongkin nari salosei hita bani parsahapan on, husisei ma hasomanku, hubere ma sesuatu hubani sidea. Pakon buei tumang isahapi inang on, ai ma hape cara ni Tuhan laho padaskon malas ni uhur bagi orang lain, dan saya juga bersukacita. Ini. Jadi hidup ini harus jadi berkat. Mungkin anggo isungkuni hita sada-sada, dong be do na boi ibalosi hita. domu hubani aha do na boi horjahon hita sonari, na laho pasautkon harosuh ni Tuhan. Aha do na boi baen hita hataridahan ni na beribadah dengan baik. Ase anggo bani halak Jahudi ai, sirsir sidea berdiakonia, marmalas ni uhur, mambagi. Ipake do hata Simalungun na sangat luar biasa. Marsipiring-piringan do sidea, tanda ni malas ni uhur ni sidea. Bapa inang hita haganupan, boi do homa marhitehon ni aha do na boi horjahon hita bani panorang on laho pasautkon, pamalaskon uhur ni Tuhan? Boi do irenungkon hita homa bani awal ni pandemi 2020. Bani panorang ai martonggo do hita hubani Tuhan ibagas hati yang tulus mangkatahon, Tuhan, lang tararusi hanami na masa on. Lang tuk gogohnami pakon pingkirannami. Ondos hubamu ma hanami. Majangin tumang do bani panorang ai manangar hata korona on. Anjaha haganupan hita domma punya pengalaman sonaha na marpardomuan hujai. Tapi gabe sungkun-sungkun, naha do partonggoonta? Dob hampir 2 tahun pandemi on lape berakhir. Suasana on masih mengkhawatirkan. Iya. Atap bani hal na legan, misalni banta orang tua, sanggah laho padidihon niombahta hinan, berdoa dengan tulus. Adong na mambahen persiapan mangundang tondong, ninta ase riap martonggo, tardidi ma niombahnami. Adong mungkin halani keadaan ekonomi, nini, yang penting tardidi. Sonai ope porlu ni uhurta homa marondos bani Tuhan pasal goluh ni sidea na dob marbanggal. Dingat hita, Ester setiap kali bertemu dengan raja penuh dengan persiapan bagaimana agar raja senang. Tontu ai do na hasiholhon age hubanta bani panorang on, bani peribadahanta, bani horjanta siganup ari adalah pekerjaan dan ibadah yang menyenangkan hati Tuhan. Menyenangkan Tuhan, itulah kerinduan kita. Ai ma sihol ni uhurta bani haganupan na masa ibagas goluhta on. Hita ganupan, hari kemenangan ai ma na irayahon ni halak Jahudi na manggagalhon rencana jahat ni Haman, ai ma hari untuk mempertahankan iman percaya. Itulah yang dirayakan oleh orang Israel dengan penuh sukacita, yang mereka sebut dengan Hari Raya Purim. Pelaksanaanni ai luar biasa age bani panorang on. Halani haluahon pitah ibagas Tuhan. Anjaha ihaporsayai sidea ipakei do na hinaholongan ni uhurni. Ipakei do haganup na porsaya bani, laho pataridahkon paboa kemenangan bersama dengan Tuhan sangat berarti luar biasa. Mereka mempersiapkan segala yang menyenangkan hati Tuhan. Mereka beribadah, mereka bernyanyi, mereka bersyukur, martumpu ibagas holong, mereka melakukan diakonia, mereka saling berbagi, satu rasa, semua harus mendapat perhatian. Sukacita akan karya Tuhan adalah sukacita yang paling berharga. Ai ma na iagung-agungkon sidea, ai ma homa na idoding-dodingkon sidea, age bani partumpuan ai. Halani ai lang tergiur sidea bani arta dunia, na laho mambuat ugas-ugas ni halak na dob ibunuh sidea, na mangkasiholhon nongkan mambaen duka bani sidea, tapi sidea totap akan firman Tuhan sesuai dengan kebutuhan yang mereka butuhkan. Bapa inang hita haganupan na martumpu bani panorang on, topik mingguanta ai ma haluahon humbani Naibata. Keselamatan berasal dari Tuhan. Halani ai age bani panorang sonari, halani lang hita sumber ni haluahon ai, anjaha ihaporsayai hita do sonaha Tuhan Yesus na mambere haluahon ai hubanta. Anjaha marhitehon ni ai do homa ase ibotoh hita paboa maningon laho do hita hu sab dunia on, patugahkon, mambaritahon paboa Yesus ai ma Tuhan, marhitehon ni ai tanpa terkecuali. Jangan sia-siakan waktu untuk melayani Tuhan. Bekerjalah dengan sungguh-sungguh. Lang boi setengah hati bani goluhta on. Halani ketika kita mendua hati laho mangkorjahon horjanta, bani panorang ai sasintongni domma lang porsaya hita paboa haluahon ai humbani Tuhan. Ase marhitehon ni ai, anggo halak Jahudi, ibagas na martumpu, ibagas na marpesta, mamestahon haluahon, pasal na ipake Naibata Ester pakon Mordekai, mereka tidak menyia-nyiakan waktu, selalu menyenangkan Tuhan. Hari ini sangat menentukan untuk hari depan. On ma malas ni uhurta, age das hubani panorang on. Artini ai homa tongon jengesan do ari patar pakon ari sadari on. Jengesan homa ari sadari on pakon ari na dob salpu. Tapi porini pe jengesan ari patar, lang paimaonta patar laho mambaen na madear. Kita tidak perlu menunggu hari esok untuk berbuat baik hari ini, untuk melakukan yang menyenangkan hati Tuhan pada saat on. Atap ninta, domu hubani keadaan sonari on, minggu na roh ma, anggo sonari kapan ada kesempatan untuk mendapatkan uang, naha pe carani, yang penting ada uang. Naha, nai do nani halak na mangkatahon haluahon humbani Naibata? Bangsa Israel, bangsa pilihan ai, dob manjalo haluahon na humbani Tuhan, i lobei ni sidea do arta na bahat. I lobei ni sidea do age alat senjata na boi gabe bahan bani sidea laho mamorangi halak na legan, ase boi sidea lebih agung, lebih tinggi, lebih hebat bani panorang ai. Tetapi mereka tidak rakus akan jabatan, mereka tidak rakus akan harta, mereka tidak rakus akan harga diri. Tapi sidea mangkatahon, hari ini menentukan untuk hari ke depan. Halani ai bani panorang on ma martumpu, marmalas ni uhur, bersukacita, berbagi, padaskon sukacita bani halak na legan, halani Tuhan sumber ni haluahon ai. Dob ai teliti botul do sidea manangar pakon mambasa surat. Aha do na patut sibahenon? Ya, jadi anggo bani panorang on ra bahat tumang ma halak na hurang teliti. Misalni kan, adong sada berita yang tidak baik sebenarnya i grup. Halani songon na majangin panghapta, mintor ibagihon hita homa hubani grup na legan, ase ulang pitah hita mambotoh ai. Ai na hurang teliti do na sonai ai. Atap adong do sonai, ongga homa masuk hubani sada grup bannami, dong tulisan mangkatahon, anggo domma dapot ham on maningon bagihononmu hubani pitu halak, ase boi ham dapot sukacita, anggo lang nini, baen tulisan merah. Halani mabiar hita homa, mintor ibagi hita bani halak na legan. Domu hubani teks ni ambilanta on, porlu tumang ketelitian. Jadi bangsa Israel na martumpu bani panorang ai, na bersukacita halani idop ni uhur ni Tuhan, halani Tuhan simada haluahon, mereka dengan teliti mendengar. Mereka teliti melihat, bertindak dengan bijak. Laho patugahkon apakah ini baik bagi Tuhan. Jadi lang penyebar berita hoak, lang penyebar berita yang tidak baik. Bapa inang, kuria na hinaholongan ni Tuhan, mendengarkan Tuhan dengan sungguh-sungguh, dengan cara melakukan firman Tuhan. Memberi waktu untuk kemuliaan Tuhan. Ase marhitehon ni ai, boi homa hita gabe hataridahan ni pasu-pasu na humbani Tuhan. Mambere waktu untuk Tuhan ibutuhkon persiapan yang matang. Mambere menyenangkan hati Tuhan butuh persiapan, bukan asal ada. Tapi ada kerinduan, anjaha bani kerinduanta ai betul-betul tertuju kepada Tuhan. Ester sonai age halak Israel. Atap naha do hita bani panorang on, tontu on boi do gabe refleksi. Naha do hita na mambere waktu age bani ibadah on, age bani kegiatan-kegiatanta i gereja, age bani pokja-pokja na dob isepakati GKPS Cililitan misalni. Apakah kita memberi waktu untuk menyenangkan hati Tuhan? Marhitehon ni ai tetap setia, peduli, cerdik, cermat, teliti. Lang songon si Haman, marah, emosi. Marhitehon ni ai daoh ma hita humbani sura-sura akal busuk na mambahen atap na mangkatahon au do na porlu ihormati. Halak na legan lang porlu, tapi ninta ma sonari. Sebagai umat pilihan Tuhan, na mangahapkon paboa haluahon humbani Tuhan, kita ini sama kedudukannya, ai ma sebagai anak yang dikasihi oleh Tuhan, yang diselamatkan oleh Tuhan. Na haganup hita mangaku paboa haluahon humbani Tuhan. Adong do kesulitan? Adong. Kesulitan domu hubani na masa banta sonari on, ai do ase media Zoom on dope pake hita das hubani sonari, lape pulih. Bahkan semakin terasa ma bani pargoluhon on. Ra boi do iahapkon hita haganupan. Semakin berat dunia lang homa bersahabat. Anggo ibasa hita media, di mana-mana ada terdengar berita aneh na mangkatahon lang ongga ope sonon masa. Lang ongga tartangar na sonon on. Tapi bani haganupan ai, domu hubani ambilanta borngin on, mari mendengarkan Tuhan, supaya kita menjadi orang yang berprestasi. Domu hubani harosuh ni Tuhan. Anjaha sahali nari menyenangkan Tuhan. Ai ma sura-suranta. Pasautkon harosuh ni Naibata, ai ma sihol ni uhurta. Ase berbagi, marsipiring-piringan, marmalas ni uhur, pakon merayakan sukacita dengan penuh kasih yang dengan penuh kasih. Amin. Martonggo ma hita. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan. Sombah nami hu Bamu Tuhan. Ai Tuhan mangkasomani hanami. Tuhan mangkasomani. Patotapkon. Harosuh ni uhurmu. Tuhan, marhasomankon Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluh nami. Ari-ari Ondos hu Bamu ma hanami Tuhan. Ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Bani haganup pardalanan hita Ham Martonggo ma hita. Martonggo ma hita. Patut do tongon Tuhan, ibagas malas ni uhur hanami bani borngin on, mamuji pakon pasangapkon Ham. Ai ma bani partonggoan nami ibagas borngin on, sektor 4 das hubani sektor 6. Malas uhur nami Bapa, boi hanami manjalo hataMu na mapansing in, na ipadas ni juak-juakMu hubani hanami. Ase tongon Tuhan, pitah Ham do na gabe haluahon ibani hanami, janah pakei homa hanami Bapa mampargunahon panorang on, ase lambin ipadohor hanami hu Bamu Tuhan, sonai homa ase lambin ibotoh hanami marsihaholongan pakon hasoman nami Bapa, ase boi iusihi hanami songon Ester na gabe teladan, seorang pemberani ya Tuhan, na boi membawa perubahan, janah na mambahen malas ni uhur hubani bangsani na bahen haluahon. Itandai si Ester do bahwa Ham do Tuhan, pitah Ham do na gabe haluahon, na totap setia martonggo hu Bamu Bapa. Hanami on pe Tuhan Naibata Jahowa, ase totap homa ni hanami sipartonggo, janah mambotoh homa haluahon pitah na hum Bamu tumang do. Malas uhur nami Bapa ibagas borngin on, halani boi ma imasuki hanami bulan Oktober bani panorang on. Sonaha Tuhan Naibata Bapa, domma piga dokah hanami i rumah halani pandemi in, tapi mulai ibani panorang on Bapa, boi ma hanami kaluar rumah, boi ma mulai maraktivitas. Halani ai Tuhan Naibata Bapa, mangelek-elek ma hanami hu Bamu, ibani perekonomian nami bani na sadokah ni on, ibotoh Ham do tangkas torang Tuhan. Mangarap ma hanami hu Bamu, ase tambahkon Ham ma pasu-pasuMu hubani hanami haganup Bapa, ase boi ibutuhi hanami kebutuhan ni keluarga nami marsada-sada. Sonai do homa Bapa malas ni uhur nami bani panorang on. Halani anak-anak sekolah Tuhan, na domma sonin homa nidokahan ni sidea marlajar hun rumah. Mulai bulan 10 on Tuhan, mulai ma boi sidea masuk hu sikolah, mulai ma boi martatap muka. Halani ai mangarap hanami hu Bamu Ham Tuhan Naibata Bapa, ase boi lambin marsemangat Tuhan dakdanak on bani parsikolahan ni sidea. Sonai pakon guru-guru na mangajari Bapa, pasu-pasu Ham Tuhan Naibata Bapa, ase boi lambin dear ni pendidikan ni sidea Tuhan, lambin boi homa rojenges ni dapot hasil niombah nami Tuhan Naibata Bapa. In ma marhiteihon na domma boi marlajar holi sidea hu sikolah. Andohar boi torus Tuhan Naibata Jahowa. Pandemi on Tuhan, boi ma marangsur, ai ma harapan nami Bapa. Ase tongtong hanami Tuhan orot martonggo hu Bamu. Halani Ham do hansa na boi paluahkon haganup Tuhan pandemi in hu tongah-tongah ni bangsa nami, bangsa Indonesia on. Bapa na marianan i surga, martonggo ma hanami homa hu Bamu bani panorang on Tuhan. Ibagas malas ni uhur do hinaholongan ni uhur nami Tuhan. Ai ma Sintua Tinus patar hari Sabtu na laho ibaen marpadan marhajabuan halani sihol mambaen rumah tangga na baru, in ma niombah ni Sintua Tinus Purba, Rinson Purba pakon tunanganni Karina boru Panjaitan. Tuhan, tarbatas do na roh hubani gedung GKPS Cililitan. Halani ai tongtong homa ni hanami mangarap Tuhan, age bani partupolon on pe, tongtong do ibaen mandalankon protokol kesehatan. Ase boi mardalan Tuhan partupolon on ibagas na dear, hadir Ham tongtong Tuhan. Bastu Ham Tuhan Naibata Bapa, ase boi mardalan acara on haganupan ibagas na dear. Sonai Tuhan Naibata Bapa, ronsi das holi hubani ari pemberkatan. Tongtong homa iondoskon hanami hubagas tangan-Mu. Ase ibagas hasehaton sidea haganup Tuhan, sonai homa acara in boi homa dear haganupan mardalan. Ronsi paradaton pe Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu, ase boi haganupan in torsa haganupan Tuhan, songon aha na domma iranggi ni keluarga. Bapa nami na i surga, iboan hanami homa ibagas tonggo nami, ibani panorang on, pemuda-pemudi ni nami Tuhan GKPS Cililitan, na ibagas parkuliahan sidea, atap pe ai na mangendahi parhorjaan, atap pe ai na sedang mencari pasangan hidup, iondoskon hanami Bapa hubagas tangan-Mu, ase ibani haganupan sura-sura ni uhur ni sidea na madear in, na domu hubani harosuh ni uhur-Mu, sai Ham ma Tuhan pasautkon in, ase gabe marmulia goran-Mu ibaen hanami, janah boi homa Tuhan lambin tambah pamujion ni niombah nami hu Bamu. Bapa, idop ma uhur-Mu, andohar bani haganup Tuhan, hinaholongan ni uhur nami pemuda-pemudi nami, ase totap rindu Bapa sidea hubani GKPS, rindu sidea hubani Simalungun, halani halak on do holi Tuhan na gabe penerus ibani hanami, in ma ibani gereja GKPS Simalungun. Tarima kasih Bamu Ham Tuhan Naibata Jahowa, itonggohon hanami homa hinaholongan ni uhur nami na marmalas ni uhur ibani bulan September in. Halani marulang tahun Bapa sidea, na ibotoh hanami bani panorang on, ai ma Sintua Duloksen Sitopu, Sintua Anton Sitio, Sintua Norma boru Saragih, Sintua Rosmalinse Saragih. Marmalas ni uhur Bapa sidea halani tambahkon Ham umur hubani sidea. Janah mangarap hanami tongtong homa ni hu Bamu Tuhan, ase bani umur ni sidea na domma sonin ipasu-pasu Ham, iramotkon Ham sidea. Tongtong homa Tuhan tambahi Ham ganjang ni umur hubani sidea. Janah tongtong homa Tuhan ase lambin martarima kasih homa sidea hu Bamu, tambahkon Ham homa kasehaton hubani sidea Tuhan, ase boi jorgit angkula ni sidea, totap homa Bapa marsemangat, janah totap homa Tuhan lambin tambah haporsayaon ni sidea Tuhan, dompak Ham age hubani hanami on haganupan, ase lambin orot hanami hu Bamu Tuhan Naibata Jahowa. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai do homa itonggohon hanami hu Bamu bani panorang on, hasoman nami na hurang sehat, ai ma Sintua Agus Jupenli, na domma selesai menjalani operasi i rumah sakit, sonari lagi pemulihan i rumah. Iondoskon hanami Bapa hubagas tangan-Mu, ase bani masa pemulihan on ia Tuhan, obat na iminumni, sonai age sipanganon, siinumon, marpasu-pasu Ham Tuhan, ase boi manjadi podas pulih kesehatan ni bapa on, janah boi sengani kembali maraktivitas ia. Sonai do homa age hubani Bapa Agus Sintua Pariaman Sinaga, sanggah na irawat homa sonari i rumah, on pe iondoskon hanami Bapa hubagas tangan-Mu, Ase Ham ma tongtong na mamasu-masu ia, na mambere semangat homa hubani Tuhan. Atap aha pe na borit ni bapa on, ase boi homa ni podas pulih kesehatan ni bapa on Tuhan. Boi sengani kembali maraktivitas janah manjadi malas uhur ni keluarga Bapa, halani dapotan hamalumon na humbamu. Ai ma harapan nami hubamu Tuhan Naibata Bapa. Itonggohon hanami homa Tuhan, bani ari Minggu on ai ma pertukaran pelayanan na hun Cililitan hu GKPS Bogor. Hasomani Ham haganupan sidea Tuhan na laho malayani hu GKPS Bogor. Padaoh Ham Bapa sagala kendala hu tongah-tongah ni sidea. Padaoh Ham Tuhan segala hambatan hu tongah-tongah ni sidea. Ase boi Bapa jenges pelayanan ni sidea holi na hun Bogor sonai age ni na hun Cililitan on pe. Ham ma Tuhan tongtong na campur tangan ibani haganupan aha acara pelayanan kebaktian ijai age i Cililitan on Tuhan Naibata Bapa. Tarima kasih ma Bamu Bapa, sonai do homa ni itonggohon hanami hubamu. In ma penyelenggaraan ni PON na ibaen i Papua bani panorang on. Ase boi haganupan dear mardalan aman dan lancar daoh humbani keributan. Ai ma harapan nami Tuhan Naibata Bapa, pitah Ham do ibaen hanami haondosanni. Tuhan Naibata Jahowa, itonggohon hanami homa ni hubamu lansia patar ai ma na mambaen ibadah kebaktian sahali sabulan. Pasu-pasu Ham Bapa ase boi mardalan haganupan ibagas na dear. Age na mangidangi ibani hanami ai ma Pendeta David Sumbayak na hu Medan. Ase marpasu-pasu Ham Bapa ase sagala aha alat internet na ipake hanami boi haganupan marfungsi songon na biasa. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Program na mardalan age i Cililitan age na domma mardalan, iondoskon hanami hubagas tanganmu Tuhan. Ase boi haganupan mardalan ibagas na dear, ibagas holong ni ateimu Tuhan Naibata Jahowa. On ma hanami Tuhan na martungkun ijon on haganupan, na tongtong rindu na siholan hubamu. Pasu-pasu Ham ma hanami haganupan na roh on Tuhan. Pasu-pasu Ham ma tiap-tiap rumah tangga nami. Botoh Ham do Ham Bapa aha na porlu ibani hanami. Halani Ham do tongon na gabe haluahon ibani hanami. Halani ai Bapa iondoskon hanami ma hubagas tanganmu haganupan Tuhan, aha na gabe sihol ni uhur nami tongah-tongah ni keluarga nami. Aha homa Tuhan Naibata na gabe pusok ni uhur nami, na lape das sura-sura ni uhur nami tongah-tongah ni keluarga nami. Sai campur tangan ma Ham Tuhan Naibata Bapa. Ase tongtong ibotoh hanami, humbamu do haluahon, janah humbamu do dapot hanami Tuhan, aha na gabe malas ni uhur nami. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Pasu-pasu Ham homa ni Tuhan age bipo nami bipo Lortina. Na tongtong Tuhan padaskon hatamu hubani hanami. Ase boi Tuhan lambin martambah-tambah na porsaya marhiteihon ni bipo nami on. Na torus padaskon hatamu hubani hanami. Tambahkon Ham homa hasehaton hubani sidea, sonai pakon ni hubani keluarga pe. Tarima kasih ma Bamu Bapa, on ma tonggo elek-elek nami hubamu. Na ipadas hanami pitah ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Lape buka mik ham le. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria. Ni uhur batar-batarta in, damei in ma manrahut paruhur, Siap ma hita sauhur martangkap tangan, ibagas dame na humbani Tuhan i. Marpangarapan tongtong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan in. Marpangarapan tong bai horja ni Tuhan, hataridahan ni hasintongan in. Ya. Martonggo ma hita. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe na roh do hanami hu Bamu martarima kasih, ampa mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Yesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bubai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan. Riap hita mandodingkon amen. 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 Horas. Horas, shalom. Terima kasih. Horas, banta haganupan. Horas. Horas, banta haganupan. Horas. Iya, dear tene. Na parpudi, acara na parpudi, tuga-tuga. Tuga-tuga. Na parlobei, hatahonon nami tarima kasih hubani nasiam hita.